saa sya vilingi wa maũvoo. Wakyumwa wa matukũ 15 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 na ane katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũweta ũlei nĩmeũsyoka kwa inspector wa volisi kũkũlya matambya ala mosetwe kumana na ĩvithũkĩo ya Othaya. Seneta Kĩĩo kũkany'a Matiang'i kwa kĩla ũkũweta ta ũkwenda kũvũthya Kalonzo. Ũmbano wa ODM Linda Wananchi Kitengela kũvalaanw'a, nayo Linda Ground Mombasa maiweta maina ĩkuthũa Sifuna. Na Red Cross kũtanĩa myaka 60 ya kũnengana ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona ta ve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana nĩ kalata ka siasa? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya mosũngĩo maku vamwe na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana we vamwe na ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwĩtha maithokea ĩngĩ ovisi wa inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmanya matambya ala moswete ĩtina wa ivithũkĩo ala mavithũkĩwe kanisanĩ ũmwe kũya Witima Othaya. Aineena na athaithi kanisanĩ ũyũ wĩ Nzimamani kĩsionĩ kya Roysambu kaũntĩnĩ ya Kiambu, Rigathi Gachagua aweta kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkũsyoka ĩngĩ ovisinĩ wa inspector mũnene wa maovisa ma volisi, kũĩkĩĩthya kana nĩmakũlya mĩtalatala ĩla yĩtwaĩĩw'e kũkony'a ũkunĩkĩli wa ĩvithũkĩo ya kanisa wa Witima ũla wĩ kĩsionĩ kya Othaya. Kesho tutarudi kwa Inspector General of Police, tulikuwa huko 2 weeks ago tukitaka kujua nani alipiga kanisa na kwa nini hajashtakiwa. Tomorrow at 10 a.m., all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini hawajapelekwa kotini? We'll do that tomorrow. Gachagua aweta kana ũkũsĩ ũla wĩvo nĩ mwĩanu ĩũlũ ũla matwaĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ na kũvĩngĩĩsa ũthaithi, na kĩwĩu kyake nĩ kwona silikalĩ ĩtenda kwosea matambya ma kĩmĩao maovisa ma volisi kana ene nthĩ ala matwaĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ. Uchunguzi umemalizika na tunajua all the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana. Lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani. Kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act, and all those who attacked Witima Church and other churches are terrorists, and they should face the law, because that is the right thing to do. Nĩ kumana na kĩĩ vala waendeea umya wĩto kwĩ silikalĩ vamwe na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga kũndũ kwa kũthaithĩa ndaĩa na mwanya mwĩanĩu, kwĩthĩwa makanisa kĩvathũkany'o monekete maivithũkĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ. We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani, hasa ya PCEA, we were attacked in PCEA Mwiki, we were attacked in PCEA Kariobangi, we were attacked in ACK Witima, and that attack of Witima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. Ĩtina wa ũthaithi, Gachagua aivulana na atongoi angĩ na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nũumanĩa vanene silikalĩ kũendeea na ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti. Ũneeni ũla ũkwata mbau na atongoi angĩ maweta kana no nginya silikalĩ ĩla yĩvo yĩvete ũtongoinĩ vate kũtũmĩa nzĩa sya vinya kũemea kĩvĩlanĩ. Ya huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, Ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen, umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndio mambo yenu imeharibika zaidi, na ndio mtapata shida. Harambee! Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona jicho pevu, ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Harambee! Githurai hoye! Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩĩo Wambua nĩwamũtũla mũtĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i kwa kĩla kũweta ta kwenda kũete kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ Kalonzo Musyoka. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kai Nũũ Mwingi ya Katĩ, Kĩĩo nĩwenda Matiang'i kũtia ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei kethĩwa ndekwĩw'a e mwĩanĩe nĩ wasya wa atongoi ala aingĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ. Kavindanĩ kau, aimenda ngwatanĩo ũlei kũtangaasa mũkitĩi wa kĩvĩla kya president. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kai wodinĩ ya Nũũ Mwingi ya Katĩ, Kĩĩo nĩwamũtũla mũtĩ Doctor Fred Matiang'i kwa kĩla ũkũweta ta ũkwenda kũete mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kwendekethya kwĩkwa ũkunĩkĩli kwa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Aiweta kĩĩ ta kwenda kũete kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba, na mũno mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nimesikia kiongozi mmoja wetu anaitwa Bwana Matiang'i ameanza kuleta shida katika maneno ya the presidential candidate wa opposition. Anaanza kusema sasa, mahali tumefika, we want sijui scientific research, sijui nini, tujue nani atachaguliwa akuwe flag bearer. Hatutakubalia watu wakae chini waongee, wakubaliane. Sasa mimi nataka niseme hivi, kwa sababu hawa sasa watu wameanza kutumanage. You know, we are now being managed in a very, very funny way. Hii maneno ya kuwa managed kama Wakamba, na sasa naongea nikiwa nyumbani, maneno ya Mkamba kuwa managed in respect of the presidential candidature wa opposition, hiyo maneno iliisha na election ya 2022. Ũu wĩ o vo, Kĩĩo ayongela na kwasya kana mũnini ũũ wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, ta ũkũtũmĩka kũete mũvalano ngwatanĩonĩ ĩĩ, aimũkũlya kwĩvetanga ngwatanĩonĩ ĩĩ ethĩwa ndekwĩw'a e mwĩanĩe nĩ mawoni ma atongoi ala angĩ. No more. Please, clear the way. So as we know, tuko na nani na hatuna nani. No, me, I believe, na hii nasema nikiwa Nũũ kwa watu wangu. I strongly believe that Matiang'i is being used by the system to bring confusion in the opposition. That's what I believe. Yeye mwenyewe, kama sio hiyo, he must toe the line and go with the decision of the majority. Wale wengine nimewasikiza, kila mtu anasema wanataka Kalonzo, kila mtu anataka Kalonzo, anataka Kalonzo. Sasa wewe, maneno ya scientific, sasa hizo ni vitu gani unataka kutuletea hapo? Kavindanĩ kau, Kĩĩo aikũlya ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei kũkalaata kũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mbee wa mwei wa thanthatũ mwaka ũũ, aiweta kana Kalonzo nĩwe weka ũtonya mwanya ũũ. Hawa watu wa opposition, by the time tumefika June, wapatie Wakenya who the presidential candidate is. Nyinyi mnasema presidential candidate atakuwa ni nani? Nyinyi mnasema presidential candidate wa opposition atakuwa ni nani? Sasa, hawa watu wajue hivi. In that team, hakuna kiongozi mmoja ambaye amehitimu kuwa presidential candidate kushinda Kalonzo Musyoka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaĩ, wadinĩ ya Nũũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa mũanĩko mũnene ũendee na ũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM, amwe ma amemba matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna nĩmatambũka mũsyĩnĩ wa Kitengela kaũndĩnĩ ya Kajiado, ũmbano ũla ũvatisĩtwe Linda Wananchi. Ndongoi ithi na ila siũleana na ũtongoi wa President William Ruto nĩsyathingĩlĩla kana kyalo kyoo kya kũmwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩkyambĩĩa na mayĩsa ũsyoka na ĩtina kũmantha ũtongoi mwaĩlu kwa nthĩ ya Kenya, vala ndongoi kuma syamanĩ ingĩ sya kĩũteti kĩvo kya Wiper nĩsiatĩanĩĩte na Edwin ndambũkanĩ ĩno yoo ya Kitengela. Ona wĩ vo, ũmbano woo ũla wĩ mũuu nĩwombũkw'a nĩ maovisa ma volisi ĩtina wa mo kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Mwaka mweũ nĩevikĩte ũmbanonĩ ũsu. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩsyatambũka Kitengela kauntinĩ ya Kajiado, vala makomanaa na makili ma ene nthĩ maiendeesya kaũ woo ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto, maitangaasa kana President Ruto no enũkie ĩtina wa ũnyuvani ũkĩte wa 2027. Vijana pia! Vijana ra! Vijana tiri! Wazee tialala! Warembo ha! Kuambia William Ruto, wewe ni one term. Sema one term. Sema one term. Ithi kwa vamwe imũtetea seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na ũla ũnakuthũw'e kuma mwanyanĩ wake tawe mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, vala matũla mũtĩ ũtongoi wa kyama kyu kya ODM kwa kwĩthĩwa mena kĩeleelo kya kũthoosya kyama kĩĩ kwa President William Ruto. Wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Wataweza? Hawawezi. Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM kwa Ruto. Tunawaambia, Bwana Ruto, kama umewapatia deposit, waambie wakurudishie pesa yako. Wananchi wako na Sifuna, Orengo, Osotsi, Babu Owino, Amisi na sisi wote. Nataka mwelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa, wamrudishie Ruto pesa zake. Mambo iko hapa Kitengela. Kitengela oyee! Kitengela oyee! Kitengela oyee! Aa nĩmaweta kana President William Ruto ta ũkengete ene nthĩ kwa kũmatha syĩndũ mbingĩ na ila ũtaĩanĩsya, vala mamũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩsya ituĩ 10 sya wĩw'ano wake na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, mũtũtia Raila Odinga. Sisi watu wa ODM, baba alituacha na 10 points agenda, na tulikuwa na vitu viwili muhimu kwa watu wa Kitengela. Ya kwanza, wale vijana ambao waliuawa hapa, baba alisema wapatiwe fidia. Wamepewa fidia? Na akasema wale polisi walihusika washikwe. Polisi wameshikwa? Baba alisema server ifunguliwe. Server imefunguliwa? Kavindanĩ kau nĩ kwa kũsĩwa nduuthĩ ĩtina wa maovisa ma volisi kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kĩndũ kĩla kyamina ũmbano ũũ. Mbona wanatutupia tear gas mkutano yetu? Zima hiyo kitu. Wako wapi? Zima hiyo kitu, sisi si waoga bwana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ndongoi ya kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwavyaĩa itheka nzeke sya kũlũngya mũandĩki mũnene Edwin Sifuna. Aineena kanisanĩ wa Shalom kũya Makupani kauntinĩ ya Mombasa nĩwathesye kana Sifuna anavetangiwe mwanyanĩ wa mũandĩki ĩndĩ ndanaavetangwa kyamanĩ kya ODM. Daniel Mwongela na maũvoo. Ĩndĩ aneena kanisanĩ wa Miracle Church ũla wĩ Makupa, Mombasa, Oburu nĩwavyaĩa itheka ndeto sya kana mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nũkwĩthĩĩtwe kyamanĩ. Ndaweta kana avetiwe mwanyanĩ ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ aendeea kwĩkala e o memba nthĩnĩ wa kyama kĩĩ. Our party will continue to be united. We are going to be united and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG, party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waelesya kana ĩtambya yĩĩ no syũkana na mĩao ĩla nĩtũ ya kyama kĩĩ ya kũlũnga mĩtuo na mĩkalĩle, vala ĩtambya yĩu yĩ na ũkũno kwa mwanya ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ ti kũmũveta kuma kyamanĩ. Somebody must feel some little pain for being indisciplined, so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu, nitolewe. Namo atongoi angĩ ungu wa kyama kĩĩ kya ODM nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩĩsa kũaanĩka na kĩĩsa kũlikĩlwa. Maendeea ũtetea ũũmwe wa kyama kĩĩ kya ODM, kĩla kwa ũu kĩendee kwoneka kĩendee na ũthingithya mĩi, na atongoi amwe kwoneka me na mĩũngamo myetu yĩ kĩvathũkany'o. Mama hapa kama SG, Secretary General of the biggest party in East and Central Africa, ODM. Sisi kama chama tumekaa miaka 20 na hatujaingia serikali, na chama inaundwa kwa kupata serikali. Political parties are formed to capture power. In 2027, tunajiprepare. We are getting ready to capture power. So ikifika 2027, ODM will be the ruling party or part of the ruling coalition, but not the opposition. Hiyo ndio mambo tuko nayo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ikundi ya Red Cross ĩ mwamba na serikali ya kaunti ya Makueni nĩyeethĩwa yĩtwaisye kyalo kya kũthi na maaũ kya kĩlomita 5 kũya Wote kauntinĩ ya Makueni kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana kwĩ mwene nthĩ, vamwe na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa mathĩna ma kĩlĩko, vamwe na kũtangaasa mathĩna ala mekombelaa ene nthĩ, na ĩtina yatwaĩĩsya kyathĩ kĩnene kĩwanzanĩ kya Wote Green Park. Minista wa serikali sya mũtiũko kauntinĩ ya Makueni, Nicholas Masila Nzioka, aimakũlya ene nthĩ kwĩvetangana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aiweta kana nĩ kũmaaĩsya mathayũ. Titus Makau na maũvoo. Nĩ kyathĩ kĩla kĩthoketwe nĩ andũ aingĩ kĩwanzanĩ kya Wote Green Park kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana wa ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwĩ ene nthĩ. Na vala kyathĩnĩ kĩĩ, minista wa mĩtiũko Nicholas Masila Nzioka wakũlya ene nthĩ mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Funza. Mmesikia mambo ya drug and substance abuse? Eh? Nawahimiza msishiriki mambo ambayo yatawapotezea maisha yenu. Tushirikiane, tuangamize drug and substance abuse katika shule zetu, katika jamii zetu na katika mazingira ambayo tunaishi. Ndio tuwe na vijana na viongozi ambao watakuwa viongozi wa kaunti yetu na taifa letu la Kenya katika siku za usoni. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩawa me mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, ayelekelya ũtao kwĩ syana sya sukulu kũvanda mĩtĩ masukulunĩ moo. Aiweta kana syĩ na ĩvuso ĩseo ya kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ yĩla syĩ masukulunĩ. Enda upande mti mmoja tu kwa shule yenu na unyunyizie maji. Uhakikishe hiyo mti imekua. By the time utoke kwa hiyo shule, hiyo mti itakuwa kubwa na utakuwa umebadilisha kwa njia moja mazingira yetu. Ũneeninĩ wake, vala Masila wamakũlya ene nthĩ methĩawe makĩatĩĩa makinya ma ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwa kũmalaĩla ala avinyĩĩe. Jua kila mmoja wetu, hata kule nyumbani, kuna nguo ambazo hatuvai na kuna watu ambao hawana nguo, kuna watu hawana chakula, kuna watu ambao wanakumbwa na shida ya uhaba wa maji. Ile hela kidogo tutakusanya itaenda kwa njia moja au nyingine kusaidia watu kama hao. Ilinyesha kidogo, hawajapata chakula. Hawa watu watakuwa wanahitaji chakula. Kuna sehemu zingine kule Kaskeu, kule Mukaa, Kee, Kalawa, Tulimani na sehemu zingine za Makueni, watu hawajapata chakula. Huko Mtito Andei, Nguu, Masumba, kuna sehemu nyingi, hata Emali Mulala, some parts hawana chakula. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ile kidogo kila mtu atachangia, itasaidia wale wetu ambao wanakumbwa na janga la njaa. Naongea kwa niaba ya serikali ya kaunti yetu ya Makueni. Wakati Kenya Red Cross wanaadhimisha miaka 60 ya service to humanity, service to humanity, tutatembea unyo kwa unyo na Kenya Red Cross ili tuhakikishe watu wetu na watu wa Kenya wamefaidika. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Wote Green Park, kĩla kĩ sub-kaũntĩnĩ ya Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. We nũkwona kyamanĩ kya ODM kũve mũaanĩko kana nĩ kalata ka siasa? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, ODM nĩyaanĩkĩte, vai kyama kya ODM ĩngĩ. Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma Kyamonyae Thathaĩnĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, ODM yanangiwe nĩ Oburu ĩla wakengiwe nĩ Ruto makwatany'a syama kwa kũnewa mbesa, nokyo kyatumie ODM ĩthokoana na nokyo kĩũtuma ODM menyaĩĩka. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Endeea kũtũma mosũngĩo maku tũtavĩtye kana nũkwona kũve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana nĩ kalata ka siasa kendee na ũthaũkwa. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwanengane livoti mwanya ya mawalyũku ma ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, kĩlungu kya 39 kya ũmbano wa mapresident ma nthĩ sya Africa kũya Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia. Livoti ĩno ĩeleetye matambya ma mwanya ala mosete kwĩkĩa vinya nzĩa sya kũtũmany'a mũuo na ũsesei, ngwatanĩo ya vakuvĩ katĩ wa nthĩ sya ĩlembeta ya Africa na ũtũmĩi wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩngĩ kĩneeneetwe livotinĩ ĩno nĩ kwambĩlĩlw'a kwa ngwatanĩo ya kwĩyumya kũthingĩlĩĩla ũvw'ĩa wa ũneenany'a wa maũndũ ma ũteti ĩlembetanĩ ya Africa. In accordance with the Assembly decision establishing the composition of the committee, the Northern Region is encouraged to conclude its consultations and nominate two representatives at the earliest opportunity. The committee received and considered two substantive reports, one from the ACFTA champion, His Excellency Mahamadou Issoufou, and the other from His Excellency Wamkele Mene, Secretary General of ACFTA Secretariat. These reports outlined progress achieved, challenges encountered, and priority actions required to accelerate implementation. The committee noted that Africa is operating within a rapidly evolving global environment marked by geoeconomic shifts, technological acceleration, and rising trade protectionism. In this context, the ACFTA remains Africa's principal strategic instrument for advancing trade-led growth, industrial development, and job creation. With negotiations on the core legal instruments concluded, the committee emphasized the need to transition decisively from negotiations to full-scale implementation, supported by urgency, discipline, policy coherence, and sustained high-level political leadership. The committee reaffirmed that ACFTA constitutes the primary continental legal and institutional framework for Africa's trade and economic integration, consistent with the objectives of the Abuja Treaty. Key outcomes included the call to accelerate ratification of the outstanding protocols on investment, competitive policy, intellectual property rights, digital trade, and women and youth in trade by the end of 2026. The committee directed a comprehensive review of tariff liberalization modalities with the objective of achieving full elimination of customs duties on intra-African trade, and agreed that duty-free trade across the ACFTA market should be realized no later than 31st December 2030. Ate kũeleeka nesa kumana na mũũngamo wake wa kũkwata mbau silikalĩ kwĩsĩla walany'o wa broad-based, na ĩngĩ aeleana nayo, mũtũtia Raila Odinga atiie kĩvũsavũsano kũu kyamanĩ kyake kya ODM ĩtina wa kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu. Mũvũavũano ũla ũendee na kũaany'a kyama kĩĩ kana ilungunĩ ilĩ, kĩlungu kĩmwe kya Linda Ground kĩkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, na kĩngĩ Linda Wananchi kĩthi na mwalĩ wa one term, o ta mũũngamo wa kĩkwĩlĩ ya mwiso wa mũtũtia Raila Odinga. Mwalĩ Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Avaniwe kyathĩ kya kũtanĩa myaka 20 kuma kyama kyake kya ODM kyaseũvw'a mboka ĩla yaatĩĩwe nĩ ũwau wake na ĩtina kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu. Kũchanganyĩkĩwa kũla mũtũtia Raila Odinga watiie kyamanĩ kĩu kũendee kũya kyama kĩĩ nthĩnĩ kwa nthĩnĩ. Ũneeninĩ wake, Raila Odinga akwata mbau silikalĩ wa broad-based ũla wĩkie wĩw'ano wa kũthũkũma naw'o ena President William Ruto mavinda angĩ ayĩũkosoa kwa vanene. Kĩndũ kĩla kyambĩĩsye kũseũvya kambi ilĩ, ĩmwe ya aatĩĩi make ala wanenganie kũthũkũma silikalĩnĩ ĩĩ na ya kelĩ ya ala maleana na silikalĩ wa broad-based. Kambi ĩla yatongoew'e na ĩtongoew'e nĩ seneta wa Nairobi, Edwin Sifuna. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema, hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba, Sifuna, unapokosolewa, inamaanisha wewe ni kiongozi. Tatie kĩu na katĩ wa kambi ilĩ na kũvanĩa ũmwe na ngwatanĩo mũkwangũlany'o mũvyũ nĩũendee kũkũsĩwa katĩ wa syo myei ĩna ĩtina wake kũtiwa nĩ thayũ. Mũtongoi wa oyu wa kyama kĩĩ, Oburu Odinga, ayoneka kũema kwĩanĩwa nĩ demokrasia ĩla Raila Odinga wanenganĩte kyamanĩ kĩĩ ya kĩla ũmwe kũneena mawoni make. Kĩla kĩla kyothotheeie kũvetangwa kwa Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM kyumwa kĩĩ, ĩndĩ atũngĩĩwa nĩ koti. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Internal differences in opinion go. My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. Mũaanĩko ũũ wĩtia kambi ilĩ syĩ mbaanĩku mbeange na kwambĩĩa kũkũna maleve sianĩkĩte vala wakyumwa ũũ kambi ya Oburu Odinga ya Linda Ground yatwaĩsya kampeini kĩwanzanĩ kya Tononoka Grounds mũsyĩnĩ wa Mombasa, nayo kambi ya kelĩ ya Linda Mwananchi ungu wa ũtongoi wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ngavana wa Siaya James Orengo na mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino katĩ wa atongoi angĩ yatwaĩsya kampeini mũsyĩnĩ wa Kitengela, kaũntĩnĩ ya Kajiado. Ũtee na kwokea ngũanĩko kyamanĩ kĩĩ kya ODM kwĩsĩla kũmwĩkya nza Sifuna ũmbanonĩ wa katatũ wa kyumwa kĩĩ kĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Ũvyũ ũngĩ ũnakũie Deputy President Kithure Kindiki kũveta Deputy President na mwanya wake kwoswa nĩ kyama kĩĩ kya ODM. Ũkĩ ũla ũkũniwe malĩvo mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ nĩ ateti ma kyama kĩĩ kya ODM vala mwanya ũũ ũmelelwe matũ nĩ ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga na ngavana wa tene wa Mombasa na minista wa oyu wa lato wa nthĩ Ali Hassan Joho. Ũkĩ ũla ũvyaĩwe ĩtheka vyũ na atongoi ma ĩlembeta ya Mount Kenya evo ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na Professor Kithure Kindiki we mwene. Tumemwambia Dr. Oburu aendelee na mazungumzo, akianza na vile vyama ambao tuko nao na akili sawa, akienda na UDA. Isipowezekana, tunaenda kwa wengine. Isipowezekana, tunaenda sisi peke yetu kama chama cha ODM, tunaingia katika uchaguzi. Lakini sisi kama wamama milioni 28, sisi tunasema dunia isimame kwa mara ya kwanza, vile baba alitaka wakati alisimama akachagua mama kuwa deputy president wake, ijapokuwa hakufika safari. Kama kweli Rais Ruto anampenda baba na anaenzi yale yote mema alitenda, aturudishie mkono wa mama, afanye candidate ni yeye, na wa pili akifuatilia deputy president ni ya chama cha ODM na ni mama kutoka ODM. That is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM, and he can still remain as the deputy president of Kenya. Tutapangana vizuri, hakuna siasa itatushinda. Msibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi, na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambayo amepiga. Kalata kaa ka kĩũteti kaendee kũthokwa, ataalamu ma kĩũteti meweta President William Ruto ethĩĩtwe na kĩanda kĩnene kũsongya ndama kyũthinĩ kĩĩ. Ĩtambya ya kũlota Ida Odinga mũvĩanĩ wa nthĩ yonthe ya maũndũ ma mũthyũlũlũko wa UNEP ĩweta kana ta nzĩa ya kũmũvĩvya ndakakwate mbau kambi ĩla ya ũlei kyamanĩ kya ODM. Ĩtina wa Winnie Odinga, ũla nĩ mũmbunge wa Yala, kwĩtha ayeekea ũkalĩko ũsu wa alei ma kyama kĩĩ kya ODM. Nĩ livoti ya ũkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mulinge. Maũvoo asu kwa wĩthĩanu wĩthĩa komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tũtambĩte kwinĩa maũvoo maitũ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 matũtavĩtye kana ve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana nĩ kalata ka siasa. Ũmwe akasya, "ODM is dead," ndawetete nĩwe ũkuma. Vangĩ akasya, "ODM kuna mchezo wanamchezea Ruto. Ruto asijaribu kutegemea ODM hata kidogo. Watamkula mpaka aishe," akisema eti watu hawana akili. Watu wako na akili, ni venye hawataki kutoa white. In short, ni one term. Etwa Julius Mutua kutoka Machakos Central. Ngelasya Mũtongoi TV yĩ aa meũmbanĩa Mombasa menda mavũone me oka na no tũmene. Raia no mene. Bude Katanga ũngĩ asya Mũtongoi TV ũmbano woo wĩthĩwe wĩ wa ũlũlũmĩlya ngwatanĩo yoo na mayĩthĩwa na wasya ũmwe wa ũkwata ũtongoi wĩna kĩkĩo kya Ngai na wĩnyivyo wa kwĩthukĩĩsya. Angĩ maatĩĩe Sifuna, ũkũsĩ waw'o nĩwoneka Kitengela, mũvaka silikalĩ yamanyaĩkya na tear gas. Nĩkĩ silikalĩ yũtũmĩa kĩthũi? Nĩkĩ kwĩ atongoi ala mekwendeka nĩ mwene nthĩ? Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.